Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Hymne de la Trinité, page 14. Abîme de richesse, de la sagesse et de la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et incompréhensibles ses voies. Qui n'a jamais connu la pensée du Seigneur, qui en fut jamais le conseiller. Mystère enveloppé de silence, ô Dieu, tu es béni éternellement. Ô bienheureux et unique souverain, ô roi des rois et au Seigneur des seigneurs, ô seul qui possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible. Ô roi des siècles, ô Dieu immortel, que nul homme n'a vu ni ne peut voir. À lui honneur et puissance éternellement, à lui la gloire dans les siècles des siècles. Louange au Père inengendré, louange à son Fils unique, et louange au Saint-Esprit, au seul Dieu, gloire et majesté. Psaume 32. Au réveil, je me rassasirai de ton visage. Je me rassasierai de ton visage. Criez de joie pour le Seigneur les justes. Au cœur droit, la louange va bien. Rendez grâce au Seigneur sur la harpe, jouez-lui sur la mélodie corde. Chantez
parole du Seigneur, et toute son œuvre est vérité. Il chérit la justice et le droit, de l'amour du Seigneur la terre est pleine. Avec sa parole, les cieux ont été faits, et par le souffle de sa bouche leur armée. Il rassemble l'eau des lèvres comme une autre, il met en réserve les abîmes. Qu'elle ait peur du Seigneur toute la terre, qu'il soit craint des habitants de l'univers. Il parle et cela est, il commande et cela existe. Il déjoue le plan des nations, il empêche d'énoncer les peuples. Mais le plan du Seigneur est à jamais, les pensées de son cœur d'âge en âge. Heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu, la nation qu'il s'est choisie en héritage. Du haut des cieux, le Seigneur regarde, il voit chacun des fils d'Adam. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme le cœur de chacun, lui qui discerne tous leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par ses grandes forces, ni le brave par sa grande vigueur. On songe qu'un cheval pour sauver, malgré sa grande force, pas d'issue. Mais le Seigneur a les yeux sur ses fidèles, sur ceux qui espèrent son amour. Pour préserver le rame de leur mort et faire vivre autant de la famille. Notre âme attend le Seigneur, notre secours et bouclier, c'est lui. En lui la joie de notre cœur, en son nom de sainteté notre foi. Sur nous, Seigneur, soit ton amour, ainsi qu'en toi fut notre espoir. Au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Père, je me rassasie de ton visage. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, et acclamons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il compte le nom du Seigneur, autour de ses fidèles il les éloge. Beautés et loyers connaîtront le Seigneur, heureux qui s'habitent en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui le craignent ne manque de rien. Le riche dénué affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, et la crainte du Seigneur.
Seigneur, je vous l'enseigne. Ô l'homme qui désire la vie et qui le jour revoit le bonheur. Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix et poursuis-la. Sur les méchants, la face du Seigneur, pour ôter la terre de la mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour le clameur ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses eaux, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abritent en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Ô Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô réveil, je me rasseois, Seigneur, de ton visage. Psaume 95. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, apportez les oreilles à sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, leur enduise l'honneur et majesté. Dans son sanctuaire de puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oration portée à lui, adorez que reçoit vie de sainteté. Tremblez devant lui terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi. Il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Elle gémit de la campagne et tout son fruit, que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen.
Cantique d'Isaïe, page 296. Et de joie, Jérusalem qui n'enfantait pas, éclate en cris de joie et d'allégresse. Car plus nombreux sont les fils de l'abandonné que les fils de l'épouse, dit le Seigneur. Élargis l'espace de ta tente, déploie tes rendues sur son retraite. Allonge tes pèlerinages pour force tes pieds, tu vas éclater à droite et à gauche. Ne crains pas, tu ne seras pas confondu. N'aie pas honte, tu n'auras plus à rougir. Tu oublieras la honte de ta jeunesse, l'opprobre de ton veuvage. Car ton épouse sera ton Créateur, dont le nom est Seigneur Tout-Puissant. Ton Rédempteur sera le Saint d'Israël, l'aîné de toute la terre. Oui, comme une femme délaissée, dont l'âme est désolée. Le Seigneur ton Dieu te rappelle. Comment pourrais-je te répudier, un instant je t'avais délaissé? Mais ému d'une immense pitié, je te rassemblerai. Dans un débordement de fureur, un instant je t'avais caché ma face. Mais dans un amour éternel, j'ai pitié de toi, dit le Seigneur. Comme au temps de Noé, je l'ai juré, jamais plus les eaux ne submergeront la terre. De même, j'ai juré de ne plus te menacer, de ne plus militer contre toi. Car les montagnes peuvent s'en aller et les collines s'ébranler. Mon amour pour toi ne s'en ira pas, mon alliance de paix ne sera pas ébranlée. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans mon cœur, pour les siècles des siècles. Amen. D'un sermon de Saint César d'Arles au VIe siècle. Quelle que soit l'ampleur des aumônes que tel ou tel puisse faire, s'il n'abandonne pas ses péchés graves, je doute fort qu'il ne se donne une fausse sécurité et qu'il perde son argent sans racheter ses péchés. Autre chose est de changer de vue, autre chose d'éteindre sa vie. Changer sa vie, c'est s'abstenir des péchés graves. Teindre sa vie, c'est laver les péchés quotidiens que nous ne pouvons éviter par des aumônes quotidiennes. Ce que je vous dis là, frères très chers, écoutez-le avec attention, car je ne voudrais pas que quelqu'un, à l'intelligence un peu courte, ne croit que je dis que l'aumône ne sert à rien pour les péchés. Loin de nous cette pensée. Non seulement nous croyons qu'elle sert, mais qu'elle sert beaucoup. À cette condition, toutefois, que celui qui fait l'aumône pour ses péchés cesse de commettre des péchés graves et ainsi fasse l'aumône comme le veut le Seigneur,
en ne servant plus les péchés. Aussi, comme nous l'avons souvent dit, quand nous donnons notre argent aux pauvres, offrons notre âme à Dieu, afin que là où est notre trésor, là aussi puisse être notre cœur. Pourquoi, en effet, Dieu nous demande-t-il notre argent? Parce qu'il sait que nous l'aimons beaucoup et que nous pensons souvent à lui, et que là où est notre argent, là est aussi notre cœur. C'est pourquoi Dieu nous exhorte à nous faire par le monde un trésor dans le ciel, afin que notre cœur s'établisse là où nous avons placé d'abord notre trésor, et que lorsque le prêtre dit « Élevons notre cœur », nous puissions en vérité répondre « Nous le tournons vers le Seigneur ». Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est loin de moi. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Les pharisiens et quelques scribes étaient venus de Jérusalem. Ils se réunissent autour de Jésus et voient quelques-uns de ses disciples prendre leur repas avec des mains impures, c'est-à-dire non lavées. Les pharisiens, en effet, comme tous les Juifs, se lavent toujours soigneusement les mains avant de manger, fidèles à la tradition des anciens. Et au retour du marché, ils ne mangent pas avant de s'être aspergés d'eau, et ils sont attachés encore par tradition à beaucoup d'autres pratiques, lavage de coupes, de cruches et de plats. Alors les pharisiens et les scribes demandent à Jésus, « Pourquoi tes disciples ne suivent-ils pas la tradition des anciens? Ils prennent leur repas sans s'être lavés les mains. » Jésus leur répond, « Isaïe a fait une bonne prophétie sur vous, hypocrites, dans ce passage de l'Écriture. Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est loin de moi. Il est inutile le culte qu'ils me rendent. Les doctrines qu'ils enseignent ne sont que des préceptes humains. Vous laissez de côté le commandement de Dieu pour vous attacher à la tradition des hommes. » Il leur disait encore, « Vous rejetez bel et bien le commandement de Dieu pour observer votre tradition. En effet, Moïse a dit, « Honore ton père et ta mère. » Et encore, « Celui qui maudit son père ou sa mère sera mis à mort. » Et vous, vous dites, supposons qu'un homme déclare à son père ou à sa mère, les ressources qui m'auraient permis de t'aider sont corban, c'est-à-dire offrande sacrée. Vous l'autorisez
à ne plus rien faire pour son père ou sa mère, et vous annulez la parole de Dieu par la tradition que vous transmettez. Et vous faites beaucoup de choses du même genre. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il vous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Tellement Julien, notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Toute la création veille
unis à ton Fils, qui ne cesse d'orienter notre cœur vers le royaume, Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. dans ton amour inlassable, Seigneur, veille sur ta famille. Et puisque ta grâce est notre unique espoir, garde-nous sous ta constante protection. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous